Malam kini kito ngaji indak barek-barek, karano ambo ndak pandai mangaji barek-barek. Cukup tigo kaji. Tigo kaji ko adalah kalimat mahfuzat. Kalimat mahfuzat artinyo kalimat sesuatu motivasi. A tu kalimat mahfuzat, kalimat motivasi. Ambo ambiak judulnyo bagi adik-adik yang mancatat, tiga konsep atau tiga kunci di balik kesuksesan dan kebahagiaan seorang muslim. Ha, tigo konsepnyo atau tigo kuncinyo supayo awak bisa bahagia di balik kebahagiaan awak tadi dan kesuksesan urang tadi. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Izin, mohon izin, Bapak Ibu. Kalau berbicara tentang kebahagiaan dan kesuksesan, berarti tak lepas dari sebuah proses, betul? Ibu, bapak dulu menikah tahun 90-an atau 80-an. Tak ada terbayang dalam benak punya rumah megah dan punya anak yang sudah punya PNS, TNI, Polri, sampai-sampai jadi pedagang di rantau orang. Betul tidak? Nggak terbayang. Betul, Ustaz, nggak terbayang. Malahan ketika waktu kita di 80-an, 90-an, berusaha tidak pakai lampu. Hanyo dama togok, hanyo jo suluah. Ndak tahu suluah? Palapah karambia nan lah tuo, dikabek-kabek, diko-ikoan buah. Ha, diiduikan tu buah, zung. Iduiknyo baru tarang tu. Zung. Iduik tarang tu. Ah, zung je. Ah, itu tu. Sampailah ka surau tadi, betul? Pertanyaannyo, baa kok etek-etek kito, urang tua-tua kita dahulu lebih pintar baca Quran, fasih lo baca Qurannyo, ketimbang kito nan tarang-tarang wa? Cubo tanyo diri lo. Apokah dek banyak maksiat? Ndak. Tu dek a, Buya? Dek karano kito maleh banyak dipaturikan. Urang dulu saketek makan, banyak karajo. Urang kini saketek-saketek makan, tapi maleh karajo. Lah paham ciek tu, ah? Urang dulu saketek-saketek lalok, urang kini saketek-saketek lalok. Urang dulu pas saketek laloknyo, lalok-lalok ayam. Urang kini lalok, asa tacacah di ateh a se. Ha, sampai jam 6 pagi. Jam 6 pagi tasintak, indak lo tu doh langsuang sumbayang subuah doh. Indak lo cuci muko, langsuang lo baimbau bini kito. "Eh, ndak ka babuian den aia? Jagolah jam 6 pagi." Kalau anak bapak ibu, maaf bagi ibu untuk manjagonyo, siap-siap narako tibo ka ibu. Jo apak. Siap-siap sajolah. Siap-siap di dalam keluarga bapak ibu tu banyak masalah taruih. Pakaro se nan dipabanyak. Karano ba, dek taralu ibo ka anak, kito ndak namuah mangecek ka anak. Eh, sagan awak manjago ustaz, dek inyo lah karajo. Lah paneknyo karajo mah, Buya. Surang ko anak si bujang kami leh. Ndak baa mangecek badendang model itu doh. Tapi kalau ka bisa, kalau ka dapek, jan dendang rabab pasisia lo katiko subuah diagian ka anak lai. Eh, ndak bisa doh. Lalok kawan ko mah. Jan gunoan rabab pasisi tu anak dek mantang-mantang anak awak gagah dan anak awak rancak, cantik rasonyo. Jan, Pak. Cagoannyo baa? Ko ambo ndak manyuruah, kok dapek caro nan elok. Kok ndak namuah model ko karajonyo. Baa caro manjago anak, Buya? Nyo pamaleh, Buya. Lai ado embe di rumah? Lai, Buya. Lai ado dayuang di rumah? Oh, tu banyak dayuang kami. Oh, banyak. Ndak ado dayuang, kok ndak ado dayuang, lai ado galeh? Lai, Buya. Ndak ado galeh, lai ado mok. Mok lai tu, mok. Mok lai tu, mok. Ah, namo di siko lai moknyo namo di siko. Ha. Ambiak mok tu, ha, nan mok gadang tu, nan untuak apak awak tu, ha. Ha, tu apak si paja tu, ambiak. Apak paja tu kan biaso ingek lo kuku kini ko. Ha, ndak talok jo gulo-gulo lai tu lah. Sasak angok. Lah. Yung, jagolah lai. Siap tu, Bu, ah. Yung, jago lai. Yo. Dak ka jago ang. Amak dak tahu dek amak, ya, baik, ya, baik, ya. Samacam-macam o, a, e, o keceknyo. Den dak baa waang berang ka den, banci ka den, daripado den masuak narako, den mati lah angku, ha. Jago ang. Iko indak. Baa ka manjago dek Buya? Nyo lah model itu parangai tu. Lah jajok ka, jo anak sorang mangecek jajok, sampai-sampai anak pun akan jajok mancaliak awak. Al-kalamu bidoa. Kata-kata adalah doa. Ingek-ingek, Bu. Ba, tarik, Dek. Tarik kato tu, Dek. Ba caro nariknyo, barubah. Jadi, jagokanlah anak dengan cara bagus. Ba caro kecek Rasulullah, apabila usia anak itu sudah beranjak 7 tahun, dalam hadis tu, Bu. Kitab fikih Fathul Muin, caliak. Kalau lah baranjaknyo 7 tahun, pukullah. Pukul ko ndak dicambuk jo pukul kareh doh, Pak. Pukullah dengan nasihat. Jadi, a kaji Buya sabananyo, Buya? Caro mancapai takah urang dulu lebih sukses mandidik awak manjadi seorang ayah dan manjadi seorang anak. Sia tu awak ko, Pak. Ambo ndak manjadi ayah kini kalau ndak ambo sabagai saurang anak. Apak ibuk punyo anak karano apak ibuk punyo amak jo abak. Jan parintah-parintah se anak, parintahkan awak untuk manjadi saurang anak yang soleh dan soleha dulu. Baru parintahkan anak awak. Setuju ndak? Emang ado contoh, Buya? Surek Luqman ayat 12, Bapak Ibu baco. Surek yang ka-31. Baco sinan. Makonyo Luqman mangecek, "Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Hai anakku, jangan sekutukan Allah. Jangan sekutukan Allah. Baa caronyo jadi urang sukses dan bahagia kayak urang dulu, Buya? Satu. Nan partamo, Bapak Ibu, konsep nan partamo, man jadda wajada. Apo? Man jadda, awak baco sasamo. Man jadda, oh, lambek baco, barati ndak pernah samangek urang siko ko doh. Ha. Kalimat man jadda wajada tu kalimat motivasi paling tinggi, Bu. Man jadda, wajada. Satu, dua, tiga. Man jadda. Dah, dah, dah. Ndak uda ambo suruah doh. Nan ambo suruah kalimat ndak uda mada doh. Ibu mangecek uda mada, uda mada. Nan ambo sabuik man jadda, wajada, ndak uda mada doh. Ha, ulang liak yo. Man jadda. Ha, pas. Man jadda wajada. Siapa yang bersungguh-sungguh, mako inyo mendapat. Buya, masuik bersungguh-sungguh, Buya, ba, surek Ar-Ra'du, Bu caliak. Cubo buka surek Ar-Ra'du beko. A kecek Allah surek Ar-Ra'du yang 11, Bapak Ibu. Kecek Allah, Allah tak akan merubah nasib suatu kaum sabalum kaum itu sendiri yang merubahnyo. Ibu pengen masuak sarugo? Yo. Barek karajo e. Lah, bobocoran saketek. Kalau pengen masuak sarugo, padusi sadonyo, walaupun hadis Rasulullah banyak mangecekan Sahih dan Bukhari dan kitab Sunan Majah dan kitab-kitab Sunan yang lain, baso yang paling banyak masuak narako adolah laki-laki. Baa lo ko. Kami ko masuak narako dek gara ibu mah. Kalau man jadda wajada, siapa yang bersungguh-sungguh membuat sebuah perubahan demi Allah, demi Rasulullah, tidak akan terjadilah sebuah permasalahan di suatu nagari. Karano baa, inyo sadar, adat basandi sarak, sarak basandi kitabul. Kini ma nan adaik? Ado di saat baralek tu adaik ndak? Ado. Tapi nan bapentas tu ado ndak di adaik baralek awak? Lun ado tambo dek, Pak. Pai kama, Pak, tambo e? Nan kami mancaliak tambo, Pak, di Solok, lun batamu di tambo. Bagi siapo dari datuak-datuak atau urang dubalang atau urang nan bajinih, kalau baralek pakailah tong pentas, undanglah artis-artis, artis tu ah. Ndak ado tulisan Malayu itu, Pak. Cubolah caliak. Tapi kok baralek duduaklah basamo jo mufakat mancari ari tampek jo baretong, mako di sinan ka babunyi, mako ka babuah pucuaknyo rasonyo. Ah, tu buah, buah kok diponakan namo diagiah mande, kok tibo dek kito, gala tibo dibari. Tu garih bajawek, Pak. Dah itu. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Makonyo Allah kecek, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjuakan jalan yang lurus. Kalau lah jalan nan lurus tunjuakan Allah, mako baruntunglah awak. "Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun." Urang dahulu jo urang kini samo lo puasonyo, bapuaso lo nyo. Tapi caro puasonyo, lamo puasonyo babeda. Urang dulu puasonyo 100, urang kini puaso 30. 30 ko mancilok-cilok juo, mato ndak bisa nyo jago, talingo ndak bisa nyo jago, tangan ndak bisa nyo jago, kaki ndak bisa nyo jago, jantuang hati ndak bisa nyo jago. Kalau dalam puaso, dalam tubuahnyo, nan tagak luruih jo Muhammad nan badiri ko ndak bisa nyo jago, mako baa ka mandapek Muhammad cahayo ka badan dirinyo? Ndak iyo, Pak Ibu? Ha, tu kaji saketek lo nyo. Nah, kaduo lai. Orang yang sabar adalah orang yang beruntung. Ha, Ibu, tadi orang yang bersungguh-sungguh, inyo pasti mandapek. Nan kini urang yang sabana-bana saba, mako inyo baruntuang. Kito cambiak ayat Allah, begitu banyak ayat Allah tentang sabar. Satu, "Wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Tu cek, Pak. Hei, sabalun baranjak masuak ka tampek uduak, tampek sumbayang, saban diri dulu, jan tergesa-gesa. Karano sifat tergesa-gesa adalah sifat setan. Ibu. Yang kaduo, tentang sabar. "Innallaha ma'as sabirin." Tu je. Sesungguhnya Allah bersama orang yang sabar. Yang katigo, "Watawasau bil haqq, watawasau bil sabr." Saling manasihati tentang kebenaran dan saling manasihati tentang Kami laki-laki tolong dihormati. Dek a, Buya, ko curhat ambo sabana kini ko mah. Pak, jan kecekan ka ibu. Bu, aniang se. Ko awak se baduo-duo, Pak. Lah, jan sampai tahu dek ibu iko di rumah, ha. Ambo dak tangguang jawab doh. Kok nyampang apak bagaji 3 juta, jan agian ka ibu kasadonyo. Ah. Baa kok baitu, Buya? Baa kok baitu, kan apak, ibu dia, ambo ka batangecek jo apak, ibu sato lo. Ah, iko panyorongnyo, ah, surang bini. Bini bacarito jo kawannyo, awak lah sato lo. Oh, ah, lah jadi parang jadi, eh. Saba dulu. Baa kok ndak buliah apak ambo agiah gaji pulang ka sawah patang kasadonyo? Ndak ka dapek kalua tu doh. Pacayolah kamu. Mintalah pitih 100 dek ah. Kama dah duduak di lapau. Udah duduak di lapau, awak Buya duduak lah di lapau. Bilo ambo ka sosialisasi tiap-tiap hari kalua daerah, udah sosialisasi yo lai. Astagfirullah. 100 dimintaknyo, Pak. Tangguang barek, supayo hati wak saba, mudah caro, Pak. Mudah. Tapi sasantiang-santiang kito manyuruakan, Pak, tacium deh, Pak. Iyo. Ambo suruakan di bawah sapatu ambo, Pak, ah. Di bawah kaus, tabaun dek bini ambo, Pak. Santiang bini ambo ko, Pak. Ibu dek a lo galak, eh. Ambo bacarito jo apak, ibu lah galak lo. Iko curhat kami mah, Bu. Curhat. Curhat, curhat, curhat. Nah, pernah ambo suruakan dek apak, ibu ko yo santiang ciumannyo, Pak. Ndak pacayo, cubolah. Apak misalnyo manjua tanah. Tanah tajua 150. Apak agiahan ka ibu ko 50. Pak suruakan misalnyo 100. Kama se pak suruakan tabaun barang mah. Ka tetok, nyo cari tetok tu. Hah? Antah baa caro maidu pitih ko, Pak. Ndak baik tu, Pak. Kalau pitih inyo, Pak, ndak batamu dek awak doh, Pak. Yo santiang. Nan kaduo, Bu. Ko untuak ibu lai. Tadi untuak apak mah. Lah, indak. Ibu kan dek berang se langsuang. Ha, ko untuak ibu. Jan awak mangaremehkan suami awak. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Laki-laki tu pamimpin dek padusi. Ko dek saba, ibu adapi saba dan Rasulullah saba mandanga kecek ambo kini. Contoh. Da, nak anak da, da, anak da, da, aia da, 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 da. Uda se sadonyo, dan akhir-akhirnyo uda ko mangecek, bunuah se lah den kau lai. Tuang gantuang dari kau lai. Bacakak kami jo ibu, co jan kalimat ko mintak ka kami. Caraian den Da, caraian den, caraian lah den ko, caraian lah. Bapisah abih. Kok kami pisah, kami caraian, kami talak tigo ibu. Nan kalua dari rumah indak lo ibu doh, kami ibu jo asui. Managakan rumah awak, ambo ndak madu doh, Pak, ambo masuang. Managakan rumah awak, mambalian badaknyo awak. Ah, tibo bacakak saketek awak kalua duduak di lapau, kato-kato padiah kalua, nyo mintak carai awak lo nan pai dari rumah awak surang. Ah, ndak padiah. Bu, galak buliah, tapi ado makna. Buya, baa kok model itu kecek Buya? Makanya dalam rumah tangga, saliang iyo saiyo, saliang saba-saba. Kalau rumah tangga ndak saliang saba-saba, umua sabanta nyo. So caliak. Kalau ibu pengen tahu baa sabanyo, ko caro saba di rumah tangga. Di bulan partamo, ibu kan sayang ka kami, kan, nak? Sayang bana, kan? Galeh ko kan beda, tak, nak? Galeh lah beda, tadah e beda, tutuik e beda, babukaan takeko, kan? Ah, satu bu suruah kami minum. Batua, kan? Pagi. Ari partamo, galeh lai takeko, bulan partamo. Bulan kaduo lai model tu, bulan katigo lai model, bulan kaampek barubah galeh, Pak. Jan apak arok lo pisang pagi tadi talatak, jan apak arok lo kopi talatak takah tadi, jan apak arok lo kato lai, ka minum Da, liak Da, bialah, biar ndak ado doh. Da, minum, minum lai Da, makan, makan lai. Tu ah, samba di situ lah siap mah. Tu bulan kaampek mah, Pak. Kok ndak taraso dek Pak, ambo marasoan. Bialah curhat ambo se. Ah, jadi ibu bapak, supayo saliang mangarti dengan kasabaran, ingat-ingatlah masa lalu engkau berjumpa dahulu. Maka di sana engkau tidak akan berkata, "Caraian diriku." Takkan. Dan bapak pun tidak akan mencari yang kedua. Kenapa? Seburuk-buruknya istri, tetaplah istri istrimu. Sejahat-jahatnya suami, tetaplah dia bapak dari anak-anakmu. Lai paham tu?